masu lotu ni sa dabe tiko na loma ni vale ni Kalou ena yakavi tale edaidai. Au sa veikidavaki tale tu ga yani vei kemuni o ni sema tiko mai ena ivatavata na masu ga ena yakavi nikua. Yakavi nikua e dua na yakavi talei na noda na mai rogo sere tiko ena vuku ni lagalaga sere ciwa ena loma ni tabacakacaka e tolu era sa na laga sere tiko vei keda ena siga nikua. Sa da vakavinavinaka ka da sa na sureti iratou na matasere me ratou sa taura na nodratou idabedabe. Ni oti ya da sa na tekivu rawa vakalotu, sa na qai mai liutaki keda na lotu na italatala ni tabacakacaka o Navosa. Ena marau, ena vakavinavinaka vei kemuni na nodra Kalou na veikalou, na gone mai Peceliema na neimami Turaga. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou edaidai. Sa kidavaki kemuni tiko ena yaca ni Kalou ko Tamada, Tamai keimami. Keimami vakavinavinaka na Kalou na draki totoka ni vakasolia vei keimami ena bogi edaidai. Keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni ni vakalougatataka na itavi keimami na qarava nikua. Mo ni sa rokovi, mo ni dokai na Kalou cecere. Keimami cuva masu ena vuku i Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Sa kerea dua na sere, de rawa ni da tucake da laga na sere oqo, da vakacaucautaki kina na Kalou. Kerea me sa da tucake kece, vavakoso lotu, a da laga sere yani vua na Kalou. Au na via wilika e dua na tiki ni Vola Tabu ena Maciu wase 1, tikina sara ga e 20 ena 23. Maciu wase 1, 20 ena 23, ka sa vaqo na vosa ni Kalou. Ia ni sa vakananuma tiko ko koya na ka oqo, sa qai dua na agilosi ni Turaga sa rairai mai ena tadra, ka kaya, Josefa na luve i Tevita, kakua ni rere ni kauta vei iko na watimu ko Meri. Ka ni na tubu mai vua e dua na Yalo Tabu, ka sa na kunekunetaka. Ia ena vakasucumi koya, ena vakasucuma ko koya e dua na gone tagane. Ia me vakayacani koya ko Jisu, ka ni sa i koya ga na iVakabula. Karisito na ilati ni veika vakatamata me cecere duadua ga kina na Kalou. Da kila na noda lesoni ni a basika vei Meri. O Meri e dua na marama ka waraki Josefa me watina. Ia ni mai basika vua na vosa ni agilosi, vosa vakalou, qai mai botea na Karisito, botea na Kalou. Tuku levu ga ni Siga ni Sucu vei wasea nikua, ni lomani keda na Kalou. Kemuni na wekaqu, kemuni na wekaqu e vakarorogo tiko mai, veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Se bibi cava e dau tu ena noda bula, se dredre cava e dau sotava, e lomani keda tiko na Kalou. Ka vaqo na ivola Aisea 47. Ni keimami vakasamataka na vanua beci ko ni a tadu mai kina, keimami qai raica vata na nomuni kaukauwa, na nomuni qaqa. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na yakavi nikua ni dolava na yalo i keimami me vakarorogo vei kemuni, ni vosa vei keimami na Kalou na Yalo Tabu. Me Siga ni Sucu vinaka na Siga ni Sucu oqo, ni oni sa mai curuma oti na tama i keimami, oni sa mai valu oti na kena ivalu. Keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni. Ni vakalougatataki keimami tiko nikua vei ira kei keimami era vakarorogo mai, vei ira na turaga, na marama e sotava tu na dredre edaidai. Ni vakasinaiti keimami tiko na nomuni kaukauwa, na nomuni qaqa. Keimami cuva masu ena vuku i Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Da vakavinavinaka vua na iliuliu ni tabacakacaka o Navosai ena vuku saka ni vakasama vakayalo era sa tekivutaka kina vei keda na vuku ni noda rogo sere ena yakavi nikua. Au gadreva meu cavuta e vica na vakabula. Au sa taumada au sa vakabula saka tiko yani vei kemuni na qase levu ni noda lotu, qase levu lotu Wesele e Viti kei Rotuma, kei kemuni na ivukevuke ni qase levu ni sa wili kina na vunivola levu kei na kena ivukevuke, na ilesilesi vakalotu ena loma ni valenivolavola ni lotu Wesele. Keimami sa vakabula, keimami kidavaki kemuni tiko yani ena bula vinaka kei na marau. Sa kidavaki kemuni tale ga na italatala qase ni wasewase 59 ena loma ni nodatou itikotiko ni lotu, ena loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Sa kidavaki kemuni na italatala ni tabacakacaka kei kemuni na ivavakoso lotu ni vakarorogo tiko ena loma ni noda vanua e Viti, ka vaka kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai vanua tani. Keimami veikidavaki tiko yani ena bula vinaka kei na marau ena yakavi tale edaidai. Sa katalitaki ni rawa ni keimami sema ena gauna oqo ena kena tovolei me na lagati vei keda na veisere eso eda sa nanamaki mai kina. Tekitekivu ni yabaki sa kacivaki mai kina ka sa vakanuinui tu kina ni da sa sema tiko kina ena yakavi nikua. Au gadreva meu vakamatatataka mada ga e vica na inaki ni lagalaga sere ena yakavi nikua. Na nodra ituvatuva saka na gone turaga na italatala qase, oya me ra vakagalalataki e vica na ka ka koto ena ituvatuva ni ka vakailavo ni wasewase ena loma saka ni yabaki oqo. Era nanuma tale ga kina na inaki ni lagalaga sere oqo na nodra vakagalalataki me ra kakua ni cau kina na vuku ni kumuni yau ni veiqaravi ni wasewase ena loma ni yabaki oqo. O ira na lewe ni wasewase era sa cegu mai na cakacaka, laurai ena nodra veiqaravi ena sema na loma ni yabaki oqo ni sivia e toka na 60 ki na 70 na pasede na ivavakoso lotu era sa tiko ena iwasewase o Mokoi era sa sega ni cakacaka na gauna oqo. Ka nanumi me vakayacori kina e dua na kena oqo ka rawa ni ra vukei kina ena vuku ni tuvatuva so ni wasewase ka koto me vakacavari kina ena ituvatuva levu ni loma ni yabaki. Kemuni saka na wekai keimami o ni vakarorogo tiko mai, da sa na tekivu muria yani na veika eratou na vakarautaka tiko na matasere vei keda. Eda na siga nikua da sa sureta na matasere me ratou sa na tekivutaka na imatai ni nodratou sere vakatokai na yacana Vakatawa Era Sa Yadra. Turaga kei na marama, eda sa sureta na matasere levu me ratou sa vakaitavi keda na isevu ni noda matasere, noda sere. Da vakavinavinaka vua na matasere levu ena imatai ni nodra sere era laga tiko vei keda na iVakatawa. Ko cei a vola na sere? Vola o Samuela Nawai. Na sere ka vakadewataka tale ga o Samuela Nawai. E taura tale tiko ga na sere na siga nikua o Samuela Nawai. Da vakavinavinaka vakalevu vei ira na sa sema tiko mai na yakavi nikua, vei kemudou na sema tiko mai na Labasa Children's Ward. Sa veikidavaki tiko yani ena yakavi talei nikua na itikotiko ni lotu e Makoi. Keimami vakavinavinaka na nomuni sa sema mai ena siga nikua. Vei kemuni na gagadre moni vakadewataka mai na nomuni isolisoli, sa taba toka ga na mata ni screen qori na naba ni talevoni e rawa ni vakauta mai kina na nomuni isolisoli ena yakavi talei edaidai. Ena ikarua ni sere, sere ka vakatokai na yacana Ena Bogi Batabata, na sere ko cika vola o Samuela Nawai, ka rau solo toka kina e rua na cauravou, Ilaitia Toroki kei Masi, ka vakadewataka tale ga na qaqa ni sere oqo o Samuela Nawai. O koya tale ga oqo ena taura na noda sere ka da sa rogoca na yacana ena bogi nikua, Ena Bogi Batabata. Turaga kei na marama, meda sa kidavaka tale na matasere ni wasewase ko Mokoi. Ena bogi batabata, e rau a vaqara Meri, Josefa, vale me sucu kina, sega na vakacegu, sega e galala, e rau osooso kecekece ga, vale me cidavo kina. Na veimanumanu ra cuva, ra rokova na Turaga, vale me cidavo kina. Na veimanumanu ra cuva, ra rokova na Turaga. Sucu ga, sucu ga mai Peceliema. Sucu ga, sucu ga ena vale me ciga, e keitou reki ga, tou maroga sa tadu mai. Tui ni Tui, na noda iVakabula. Sucu ga mai Peceliema. Sucu ga ena vale me ciga, e keitou reki ga, tou maroga sa tadu mai. Tui ni Tui, na noda iVakabula. Na kalokalo cila ga ena bogi koya, sipi moce no yadra na ivakatawa. Koya qo na Tui ni tui, koya qo na Mesaia, soli mai me sa noda iVakabula. Vale me cidavo kina, na veimanumanu ra cuva, ra rokova na Turaga. Vale me cidavo kina, na veimanumanu ra cuva, ra rokova na Turaga. Sucu ga, sucu ga mai Peceliema. Sucu ga, sucu ga ena vale me ciga, e keitou reki ga, tou maroga sa tadu mai. Tui ni Tui, na noda iVakabula. Sucu ga, sucu ga mai Peceliema. Sucu ga, sucu ga ena vale me ciga, e keitou reki ga, tou maroga sa tadu mai. Tui ni Tui, na noda iVakabula. Tui ni Tui, na noda Vinavinaka vua na matasere levu ena vuku saka ni sere totoka era laga tiko vei keda, na sere Ena Bogi Batabata. Da veikidavaki tale tu ga vei ira na sa sema mai na vanua Amerika, era sa sema tiko mai nikua. Keimami sa veikidavaki tiko yani vei kemuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni sa nanamaki tiko mai, vakabauta ni sa qai veimama na ono ni sa nanamaki tiko mai mo ni rogoca na matasere sa voqa tiko yani vei kemuni. Keimami sa kerea tiko kina na neimami veivosoti ena vuku ni kena bera vakalailai na ituvatuva. Ia sa tekivu toka na neimami lagalaga sere, sa keimami yacova yani oqo na ikatolu ni sere keimami sa ra laga oti yani vei keda na matasere levu. Vei kemuni na se vakatataro tiko mai, na noda naba ni M-PAiSA sa toka na mata ni TV eda wikili da sarasara toka kina oqori, se na noda talevoni. Kevaka e sega ni matata, au sa rawa niu kaya yani oqo na naba ni M-PAiSA na 8631265. Na ikatolu saka ni sere eratou na laga vei keda na matasere levu, na yaca ni sere Na Loloma mai Peceliema. Na loloma mai Peceliema era vola na noda daunisere levu o Samuela Nawai, vakadewataka tale ga na sere o Samuela Nawai, sa i koya ga qori e taura tiko na noda sere ka vakatokai na yacana Na Loloma mai Peceliema. Turaga kei na marama, meda kidavaka na matasere ni wasewase ko Makoi. Loloma Vakavinavinaka vua na matasere levu ena sere eratou laga tiko vei keda na Tui Sau. Ena ikalima ni noda sere era na laga tiko vei keda na matasere levu, Ki Peceliema, Kalokalo e Dusia. Matasere oqo e liutaka tu ga na daunisere levu, Samuela Nawai, ka taura tu na sere, vola tale ga na sere, ka vakadewataka tale ga na sere ena siga nikua. Sa veikidavaki tiko vei kemuni na vakavinavinaka tiko mai nikua. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai kei na iloloma sa yaco saka tiko mai na nomuni isolisoli. Vinaka saka vakalevu na isolisoli levu sa yaco tiko mai ena yakavi tale edaidai. Turaga kei na marama, eda sa kidavaka tale na matasere ni wasewase o Mokoi me ratou laga tale vei keda na nodratou sere ena yakavi nikua. Da vakavinavinaka vua na matasere levu era laga tiko vei keda na sere Na Noda Tui Sau. Sere ka vola o Samuela Nawai, vakadewataka tale ga o Samuela Nawai. Da sa vakavinavinaka tiko ena vuku ni vei kemuni na vakanuinui vinaka tiko mai na siga nikua, mai vei kemudou mai valagi, vakavinavinaka tale tiko ga vei kemudou na sema tiko mai Nemani, Lecaivalu, Vasiti, Nawadra, Mesake, Dau, vei kemudou na sa cau mai na siga nikua, sa cavuti tiko na vakavinavinaka levu, na levu ni neimami marau kei na vakavinavinaka ni oni sa namaka tiko mai na lagalaga sere ena yakavi nikua. Ni kalima ni sere eratou na laga tiko vei keda na matasere levu ki Peceliema. Sere era vola o Samuela Nawai, vakadewataka o Samuela Nawai, na toro tale ga vei keda na sere ena yakavi nikua. Samuela Nawai. Turaga kei na marama, sa da kidavaka tale na matasere levu ni wasewase ko Mokoi. Da vakavinavinaka vua na matasere levu ena sere era laga tiko vei keda ki Peceliema. Sa na vakarau mai na laga na ikatini ni noda sere ena siga nikua, na gauna sa na laga tu kina na ikatini ni sere. Vei kemuni na ivavakoso ni tiko ena loma ni nodatou valenilotu na siga nikua, sa na dola tu na teveli ni soli. Kevaka e dua e tiko na nona soli, e rawa ni na qai kauta mai na gauna eratou sa na lagasere kina na matasere levu. Na ikatini ni nodratou sere, Sa Yaco Mai na Gauna ni Marau. Sere ka vola o Samuela Nawai, vakadewataka o Samu Nawai, taura tale ga vei keda na daunisere levu ni wasewase, Samuela Nawai. Turaga kei na marama, meda sa kidavaka tale na matasere ni wasewase ko Makoi. Da vakavinavinaka vua na matasere levu ena sere totoka era laga tiko vei keda, Sa Yaco Mai na Gauna ni Marau. Da sa na goleva yani na ika11 ni sere ena lagati tiko vei keda na siga nikua. Sere ka vakatokai Marau Lagasere. Sere ko cei e vola na sere ni kena vakananumi na yabaki 60 ni kena sa mai kali tani na Lotu Wesele ena vanua Australia. Sa yabaki 10 tale ga na kena tauyavutaki na wasewase ko Makoi. Sere vola o Aisake Vueti, taura tale na sere ena yakavi nikua o Samuela Nawai. Turaga kei na marama, da sa kidavaka tale na matasere levu ni wasewase ko Makoi. Ratou reki ena marau. Sere era laga tiko vei keda na matasere levu. Na sere oqo a vakananumi kina na sa oti 60 na yabaki na noda sa tu vata kei keda. Ka vakananumi tale ga kina na ikatini ni yabaki ni kena sa mai tauyavutaki na wasewase ko Mokoi. Sere tale ga laga ya ra vakaitavi kina na matasere ni wasewase ka ra lai lagasere ena lagalaga sere ni Bose o Viti ni 2025. Sa cavuta mada ga e vica na vakavinavinaka vei kemuni na sema tiko mai na muaira ni vanua, keimami sa veikidavaki tiko yani vei kemudou, kemudou na tiko mai Nadi, kemuni na tiko mai Lautoka. Ni sa vakavinavinaka tu mai na voqa vinaka ni sere, sa voqa tiko yani ena valenilotu levu o Mokoi. Keimami vakavinavinaka ni o ni tabaka tiko na yakavi nikua mo ni rogoca na sere, na domo ga ni sere o ni dau rogoca tu na gauna ni dau tikina i Mokoi. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni, vei kemuni na sa yaco tiko mai na nomuni isolisoli na siga nikua. Vinaka saka vakalevu na isolisoli levu ni sa dodoliga mai kina ena vuku ni gagadre kei na tatadra ni wasewase me qaravi kina na veika sa koto ena mua ni yabaki sa tu oqo. Eda sa na dewa ki na ika11 ni sere. Totoka qai vakaciriloloma. Sere oqo e vola o Etuate Kautoga. Vaqaqanataka o Etuate Kautoga. Na matasere oqo e taura tiko vei keda na siga nikua na iliuliu ni sere levu, Samuela Nawai. Turaga kei na marama, dua mada na noda vakasausau levu kei na matasere ni wasewase ko Mokoi. Totoka qai vakaciriloloma. Eda vakavinavinaka vakalevu vua na matasere levu ni wasewase o Makoi. Na nodratou laga vei keda na sere, sere dau namaki vakavuqa na gauna ni da dau rogoca na gauna na draki ni Siga ni Sucu, me dau laga wasoma vei keda na sere oqo. Sa cavuti mada ga na vakavinavinaka vua na vica eratou sa cau mai na siga nikua, vinaka vakalevu Roya Dokani, Milika Tubalevu, Esita Nabure, sa Vinaca Waqa Ratu vata kei na radini talatala qase. Vinaka saka vakalevu na isolisoli levu sa ciqomi ena teveli ni veiqaravi. Vinaka vakalevu na semati tiko mai ena vuku ni lagalaga sere ena yakavi tale edaidai. Eda sa dewa na ikatinikarua ni nodratou sere na matasere levu ni wasewase o Makoi, eratou na laga tiko vei keda na Hallelujah Chorus. Sere a vola o G.F. Handler mai na 1985 kei na 1759. Sere oqo era taura tale vei keda na iliuliu ni sere Samuela. Ni vosota, da na veisautaka na sere, eratou sa na laga vei keda na Sa Memela Dina Mai. Sere ka vola o Charles Wood, ka na taura vei keda na noda iliuliu ni sere levu Samuel Nawai. Turaga kei na marama, dua mada na noda vakasausau levu, da kidavaka kina na matasere levu ni wasewase ko Makoi. Same Mela Dinamai, vola o Charles Wood, vakaqaqanataka o Rabuka Waqa. Toro tu na sere vei keda na siga nikua o Samuela Nawai. Ka 11 ni sere era na laga tiko vei keda na matasere levu. Sere ka vakatokai na Marau. Sere ka vola na daunisere Samuela Nawai, vakaqaqanataka tale ga, ka toro tale ga vei keda na sere ena yakavi nikua. Turaga kei na marama, dua tale na noda vakasausau kei na matasere ni wasewase ko Makoi. Marau lagasere, ra laga tiko vei keda na matasere ni Wasewase ko Mokoi, ka sere qo ka vola na daunisere levu Samuela Nawai, ra vaqaqanataka ka ra taura tale tiko ga vei keda na sere ena yakavi nikua. Cavuti tiko na vakavinavinaka, meu sa vakavinavinaka tiko yani vei kemuni na sema tiko mai vanua tani ena yakavi tale edaidai, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai, nomuni nanamaki tiko mai ena vuku ni lagalaga sere ena bogi saka nikua. Sere ra vakarau laga qo vei keda na Matanisiga ni Yalododonu. Sa na sureta na matasere ni Wasewase Levu o Mokoi me ra sa na laga vei keda ena siga nikua. Tou rogoca na domodra na ika19 ni sere ka ra laga tiko vei keda na matasere levu ena yakavi nikua. Cavuti na vakavinavinaka ki vei kemudou na sa tiko tiko mai na nomudou isolisoli ena siga nikua, Jone Ledua, Mere Vimosi, Ela Tabulailai, Jone Vakaoti, Jeli Cakaunitavuki, Verenesi Cakaunitavuki, Sa vakavinavinaka tale ga vua na italatala Isoa Vatanitawake, vinaka saka vakalevu, sa vinaka vakalevu na cau levu sa mai ciqomi ena teveli ni veiqaravi ena siga nikua. Kemuni saka na turaga kei na marama, na laga tale vakadua vei keda na matasere levu ni wasewase Mokoi ena bogi batabata. Dua tale mada na noda vakasausau levu ki na matasere ni wasewase ko Mokoi. Ena bogi batabata erau a vaqara Meri, Josefa, vale me sucu kina, sega na vakacegu, sega e galala, era osooso kecekece ga. Vale beci davo kina na veimanumanu ra cuva ra rokova na Turaga. Vale beci davo kina na veimanumanu ra cuva ra rokova na Turaga. Sucu ga, sucu ga mai Peceliema. Sucu ga, sucu ga ena vale beci ga. E keitou e kina, tou marama, sa sucu ga. Na Kuini ni Kalou ga noda iVakabula. Sucu ga, sucu ga mai Peceliema. Sucu ga, sucu ga ena vale beci ga. E keitou e kina, tou marama, sa sucu ga. Na Kuini ni Kalou ga noda iVakabula. Na kalokalo cila ga ena bogi koya, sipi moce no yadra na ivakatawa. Koya ga na Tui ni tui, koya ga na Mesaia, soli mai me sa noda iVakabula. Vale beci davo kina na veimanumanu ra cuva ra rokova na Turaga. Vale beci davo kina na veimanumanu ra cuva ra rokova na Turaga. Sucu ga, sucu ga mai Peceliema. Sucu ga, sucu ga ena vale beci ga. E keitou e kina, tou marama, sa sucu ga. Na Kuini ni Kalou ga noda iVakabula. Sucu ga, sucu ga mai Peceliema. Sucu ga, sucu ga ena vale beci ga. E keitou e kina, tou marama, sa sucu ga. Na Kuini ni Kalou ga noda iVakabula. Na Kuini ni Kalou ga noda iVakabula. Ena bogi batabata, na sere ka vola o Samuela Nawai, rau solo tiko o Ilaitia Toroki kei Masi, ka taura tale ga na noda sere o Samu Nawai. Ni saka na turaga kei na marama, kemuni na vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, kei kemuni na ivavakoso lotu ni tiko na siga nikua. Sa vakarau laga na matasere levu na iotioti ni sere, tou sa na laga vei keda na ika21 ni sere. Sa cavuti na vakavinavinaka levu ena vuku saka ni nomuni sema tiko mai kei na isolisoli levu era sa yaco saka tiko mai ena siga nikua. Ni oti na nodratou sere, eda na qai sureta na italatala mai lagilagi me na qai mai tinia ena dua na lotu ena masu kei na masu ni veivakalougatataki. Vinaka saka vakalevu. Sa kerei keda na ivavakoso lotu, kevaka rawa ni da tu cake me sa laga na iotioti ni sere vei keda ena siga nikua. Sa gole vua na Kalou na masu. Tamai keimami vakalomalagi, keimami vakabauta ni ko ni sa tiko ena bogi edaidai. Ko ni sa tiko tale ga ena vanua duidui era vakarorogo mai kina ko ira lewe ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ka vaka tale ga kina ko ira na lotu vaKarisito, ka vaka tale ga kina na Kalou ko ira era vakasaqarai kemuni voli ena loma ni nodra ilakolako. Ka keimami vakabauta tiko ni veiqaqa ni sere sa lagati edaidai ena tara na lomadra kei na yalodra me ra vakadinadinataka tiko na nomuni sucu. Ko ni sa sucu tiko me baleti ira. Ko ni sa sucu me baleti keimami kece ga na tamata, me sala me keimami vakabulai kina, sala tale ga me sereki kina, me soli kina vei keimami na nomuni vakacegu. Na vakacegu sa sega ni solia ko vuravura, ko ni sa solia duadua ga, neimami Kalou. Vinaka vakalevu na nodra bula na lewe ni matasere. Domo rogorogo vinaka ko ni solia vei ira, keimami sa vakabauta tiko ni ra na maroroya na nodra bula, na nodra vakabauta, na itavi kei na ilesilesi ko ni lesi ira kina, me ra dau vakacaucautaki kemuni tiko ena veigauna kece ga. Vinaka vakalevu na nodra bula na sarasara era sarasara tiko mai, ka vaka tale ga kina na nodra bula na lewe ni lotu era tiko qo nomuni vale. Tamai keimami vakalomalagi, keimami kerei kemuni na Kalou, ni ko ni na qai vakatara mo ni sucu vakayalo ki neimami bula, me keimami raica kina na nomuni lagilagi kei na sere o Jiova. Neimami vakabauta, neimami cakacaka, neimami veiqaravi, me tu kina na irairai ni bula vaKarisito, me vaka ko ni sa nakita me keimami veivotavota kina. Vinaka vakalevu na veika kece ga, vinaka vakalevu na nodra bula era dodoliga mai ena vuku ni soli ka. Ni na qai vakalougatataki ira na Kalou, na ivurevure ni kedra kei na medra, nodra bula, nodra veiqaravi. Ni na qai talevi ira ka solia vei ira na nomuni vakacegu. Ni qai vakasukai keimami na Turaga na nomuni loloma levu. Keimami sa kerea vata na nomuni vakacegu na Kalou, na vakacegu sa sega ni solia ko vuravura, me keimami sa veivotavota kina edaidai kei na veisiga kece ga. Turaga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Sa mai cava i ke na noda vakarorogo sere ena bogi nikua. Sa cavuti na vakavinavinaka levu ena vukudra na italatala qase ni wasewase o Mokoi, ena vukudra na ivavakoso lotu ena loma ni wasewase o Mokoi, matasere levu ni wasewase o Mokoi. Keimami sa cavuta tu yani na neimami vakanuinui vinaka ni siga ni sucu kei na tawase ni yabaki, ni na kalougata na yabaki eda sa vakanamata kina. Ena valenilotu levu e Mokoi, keimami sa loloma tu yani.